Damkim tek hiam o, zingsang pha. Tuni-in ah Good Morning Zomi program panin ah hong muak kik ung ei. Tuni-in ah bang thumanphate za ding a, eite ading bang phattuamna piang ding cih pen a lawp tek ding lamen ing. Tua ahih manin ah tuni a thu hong gen ding i siate hun a pia pah ding hi hang. U le nau kuamah khempeuh dam ciat hiam o? America gam laizang panin hong nosia tung ei. Cidamna, ludamna le nopsakna le hauhna thuphate i mi le i gamah Topa in ah hong puak ta hen. Tu zingsang a i ngaihsut khop ding pen bang hiam cih leh, siate i cih ciangin ah laihilh siate ahi zongin, pawlpi ah i siate ahi zongin pahtawi theih nading ngaihsutna hi-in ah siate pahtawina thu tawh kisai gen ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in eite kiangah zinmang piang om thei ahi. Nahnuai panin ah siapipa Sia Haupi, Sia Haupi pen Full Gospel Assembly ah Sia Mung Tawng i a upipa hi. Kei a dingin ah ka let u sia maw. In ka neu lai-a ka sia masa pen hi-in ah, tuni-in amah zong hiah hong om thei ahih manin ah angtang mahmah hang. Tua hi leh siapa, sangsia nasep kum bangzah hi a, koi mun tengah na sem a cih khat hong gen dih o leh za nuam ing ei. Lungdam ei, hih bang a hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing ei. Amen. Kei pen ka min neu pen Haupi hong kici, ka minpi pen Neng Khua Hau ci-in ah kisam maw. Tua hi-in ah sangsia, kumpi sangsia ka sep 1967 June kha 26 a kipan 2006 hi zaw ei, 2006, July kha ni 7 dong na sem ing Kawlgam ah maw. America nong pai dong suak ve. America kong pai masung primary head maw, mulatan ciang oh na sem ing. Ka sep cil a kipan pen mulatan le thau maw, PAT na sem ing in ah, ka sep sung pen ko khua tawh kigawm khua li bangah sem ngei ing. Kawl khua vive maw, ke Zo khua maw? Ko khua pen Zo khua Nahnuai hi-in ah, a dangdangte pen Kawl khua vive hi. Aw. Tua hi leh, siapa pen amah Zo khua i cih cianga, Nahnuai khua i cih pen keima i pianna khua hi. Hi-in ah tan 7, ka tan 7 dong ka khankhiatna khat maw. Hi-in ah Nahnuai khua pen Pasian thu hangah khamtung pan kihawlkhia, pute, Pu Thang Nokte na sanna khua hi-in ah, Kawl khuate laizangah a om khua khat hi citciat mate. Hi mah, hi mah. Tua hi-in ah ko, tua takah omte pen Kawl dan pian kihi zaw pian mate. Hi mah. Kawl dan a kih loh hang a dan pian ci-in Kawl sia vive hi-in ah, Sia Haupi bangin tua hong hilh ciangin ah, sia sep ciangin ah, ei mi sia bang, amah bang a masa pen hi khat hi ahi ve. Hi mah. Mate. Hi mah. Tua hi leh tua lo koi khua tengah na sem a leh sia? Kawl khua ka sep masakna pen Kawlpi myo ne Kanji a cih khua, 1967 June kha 26 a kipan 1970 August 18 ni ciang kum 3 sung sem ing. Tua khit ciang ko khua transfer in ah, ko khua ah 1970 kum August kha 19 pan tu kum 13 sung sem ing. Tua khit ciangin tendan kah in ah, Mandalay TCC ah tendan ka man ciangin siapi za ngah in ah, muladan ciang oh siapi za ngah in ah, Kawlpi myo ne Yagun khawm lamah a nawlnung penpen Cauhka a cih khuano khatah Kawl khua mah sem ing. Inn za khawng kipha maw. Tua takah sem ing. Tua khit ciang kum 1 ka sep 84 kum sem 85 June kha ciangin ah ko khua Nahnuai mah piau leuleu, kikhin phei leuleu in ah, tua takah ko khua hun khat sem in ah, 96 kum pawl ciangin ah, tua Kawlpi pan Tamu paina, Gunkhawm paina lam bom, lam a kituahna Cikung a cih khua ah tua takah sem ing kum. Aw. Khua ka sepna sungah a ledan tuai bet sang hi in ah, muladan ciang uh ka hi hangin ah, a le dan ciau a thu pong a ngah pong ka ve maw. Tua in tavuan pen lian mahmah. Hi mah. Hi na. Ka sia, ka siamahte zong Kawlte vive hi na. Sia pen, kumpi sia pen nga khawng bek pha ko cia kicing lo. A le dan a middle sia, middle school a sia ding kisam a cia sagih khawng cial. Sia kigawm khempeuh pen 25 bang pha uh. Ci dan in ah, tua teng a sem ing kong hi US kong pai masiah maw, tua sung. Tua hi leh, tua nasepna diakdiak tua mun bang a nunung pen bang a sang sia tam pen ci leng. Na nasepna ah, siate tawh kikal ahi zong, sang naupang tawh kikal ahi zongin, tuate khua le tui maw, te tawh kikal ahi zongin ah, haksa pen na sak leh, ahih kei leh nuam pen na sak a kilehbulh tuak ci ni maw. Tuate khat tek bang gen theih ding a om dia? Aw. Pen ka sak ah bel Kawl laka kisem in ah, ei Zomi hi mawk i ciangin ah, a lungsim khat uh bel Zo lung, lung Zo dan mah in hong pian uh in maw. A hiang Pasian hehpihna tawh kei pen ka neu lai, ka tan 4 kum pek a kipan Kawlte in ah om khangkhia ka hih ciang a, kum 10 bang Kawlte in ah khangkhia, tan 4 a kipan tan 10 ciang. Tuan Kawlpau pen nopsa in ah, amau mah bang a Kawlpau pen siam in ah, zong a pau khong pronunciation khong zong ngah e, tanpi gawp in tua amau bel hong zahtak kik e. A hiang Zote cih dan khat bel ah a lungsim khong ah hong mu in ah, a hiang in ah hong zahtak veve uh. A khuasung khong i vak ciangin ah, ha sia la de, sia ji la de ci in ah, a inn lim uh ah, a nisuahna lam ah pheknal phai in ah tua hong tusak ngiat hi. Tua pen siate hong zahtak dan uh pen, tua ei mite khong, ko khua khong kawm lai khong tawh ka ngaihsut ciangin ah kilamdang veve sa ing. Khuapih mi teng bawl dan maw? Tua hi leh, tua le khua le tuite in ah, tua bang dan siapa, siapipa ci in ah hong bawlte, koici dan a hong bawl uh hia leh? Aw, khuapih tuipihte in bel, i khua i tui lah hi, neu tunga kipan i khankhiatna i ciang maw, pawlkhatte zong sia, sia zong mu khol lo zong om e. Sia mu khol lo zong om hi, i nau hi e, ta hi e, cih dan maw. Te i khut nuai a khangkhia e cih dan a hong mu in ah. Tua khit teh, hih a diakdiak in ah Kawlgam ah pen Tadincuat kha maw, October holiday, Tadincuat kha ah Kawlte in ah pawi bawl in ah Tadincuat puai ci in ah, a diakdiak in ah kum khat ah khat vei ta pen a siate zong, upate, a pi a pu, a nu a pate uh tua ta ka dawh den ahi ve. Tua in ah ko Zo khua, ko khua ka om sung bang, tua bang ka dawhna cih khawng zong Zo khua lah hi in ah, biakna khua lah hi ciangin tua ta kizang se lo maw. Tuate ko khua pen hih ci banga siate ka dawhna, siate pahtawina pen sang laivuan, tan 4 laivuan on khit ciangin ah, certificate khawng i piak ciang, tua ciang bel letsong hong pia uh. Hi in ah ko khua deuhdeuh bang tua bang letsong hong piak uh ciangin bang pia hiam cih leh, tampaya khawng a pianna gam ah tampaya tui thawl khat bang a tam pen kingah hi. Tua leh inn tampi uh thawl tampi kingah kha ding ahi ve maw? Sang naupang a tan 4 ong teng bek hi lai a tua zong maw? Aw, lai. Tua hi leh, ei mi sung mah ciang khua nah nuai bek hi ven maw nang sepna pen. Kawlte sung pan a tua bang pawi khawng a neih uh ciang dian ciangin ah sia ka dawh puai bang mate. Tua hi leh khat kong dot dot pah. Hih siate pahtawina pen biakna tawh kisai in na om hia leh? Siate pahtawina pen biakna tawh zong kisai veve pahtawi ding maw? A hiangin ah biakna tawh a kisai hanga tuni dong pen ei Zo khua, ko khua bek hi kei, ei Zo khua tamzaw ah pen tua danin a kizang khol kei. Kawlten bel tua Tadincuat kha ciang bang ka dawh ngeingai uh ahi ve. Kawl khua ka ciang maw? Nikten puansilh, tawmpen puanten khat, ka siamah teng, ka sia teng nangawn in ka dawh maw? Tua ciang sang naupang teng in zong tua bangin ah ka dawh, nu le pa teng zong pai in nek theih, niangphan meh a tuamtuam cih khawng puak uh inah a khuaza ngui phial e. Pahtawi ngeingai uh maw. Ci inah ko siate in bel, aw sia, sia tengin suh ngeingai le hong hun sawl lo dih ciang sia Vipa nang pia uh ci inah sak in, ken suh pia ing maw, tua suh pia ci sa thu ngetsak ing maw. Tua dan hi. Tua hi leh, tua bang dana mipite in a siate tungah letsong pia ci mawk ni maw, ei pen a. Letsong piak i cih pen ei a tapidaw biakna tawh kisai khol lo ci dan na hi a le tua na cih pen. Tapidaw biakna tawh kisai khol lo dana kingaihsun mai ve ko khua bang. Amau Kawlte in bel amau tua bang a ciang ei siate mai-ah kun, hong kun ngeingai uh ei maw. Hong kun ei awk a ta, awk a ta mah ci kei uh ei maw. Tua pen a Kawl biakna dan hi den maw. Maw. Ei biakna tua dan om kei ci dan khat ina seu in te ci kai ve. Tua hi leh, kei bang kai ci muhna pen tua a awk a ta bel zaw a biakna ci ni na. Tua puanten leisak ding cih pen a biakna tawh kisai ding ahi hiam a ci kai ve maw. Tua pen i lungdamna, i lungdam kohna hi lo hiam. Tuna a khua sunga om sang naupang nei nu le pate bek hi lo in a seppih ama khutnuai a siate mahmah nangawn in zong pahtawina i ci diam, ahih kei leh zahtakna maw. Zahtakna. Lungdamna kum khat khat vei mate. Ahi pen kei bang ei thu umte bangin zat zawk ding hi lai lo hiam a ci nuam kai ve le. Na cina leh. Ka cih ciang a mai-a kun i cih bel tua bel upna biakna vai thu tuam khat. A hiang tua letsong kipiak pen tun zong letsong a kipia thei mah hi ve hang mate. Tua hi leh ei khamtung bangah e leh tua bang dan letsong piakna om in na om hia le? Ei mite sung bangah. Khamtung khawng a bel za ngei khol lo mawk kai ve tuni dong maw. Tua bangah sia karaw puai siate pahtawina cih khawng maw. Om kha phial zong. Ahi hangin ko Zanggam, Kali myone, Kawlpi myone bangah sang siate a khasum kham lo a ciangin ah ci-in ah, buh pianna gam khawngah buh pia kum khatin tang 70 ci bang, tang 100 ci bang pia uh maw. Tua pen a khasum pen kumpi in pia. He, a khasum pia lo tua pen. Tua kisai lo. Kisai lo. Khua le tuite in a tuam vilvel a. Tuam vilvel a pia. Siapa a piak ngiat uh. He. Kalamo. Hi na, khua dangdang ko nanuai khong ci leng lo, ko zong kitam khol lo in. Ci la kei om sung bang tua dan khong kingah khol kei. Ka khua gei vua, Kantaya te bang amau, sanggam Pawi lamte, Khalkha lamte hi na, lawi lo kho hi na. Ka khua ve zong, ka nunote khat sangsia pi va sem in a, kum khat buh tang 70 bang pia uh a ve. A sang, a let thau sia, a nuai a te zong bang zah tek pia uh hiam thei keng maw. Tua mah bangin a Pidawta lam, Letpan Chau lam khong a siate khong zong tua bang mah in a, kum khat in a, a sang hilhna tawh, a lai hilhna tawh kizui in, a ledan a ledan siapite, siate ci bang, a thettan a leh ci bang maw, pia uh. Ka sanggam, ka inn lak sanggampa khat bang, hai khawl ah sem in, kum khat tang 100 pia uh ahi ve. Sia Tual Do ia? He, Sia Tual Do. Tua bangin pia in a, a innkuan un a, kham mahmah, kham val zen a, zuak ziahziah zo. Zah dong mate. Tua mawk pen Kawlte hi ven mate, a thu in a. Ahi zongin a, en hi ci ngaihsut leng, biakna nei lo, ei bangin a, vangam pai lo dingte banga a mu e mate. Ei a, amauten mi a khual dan le siate a zahtak dan mawk pen nak ngaihsut huai le thupi mahmah, etteh huai mahmah hi ci bang kei bang a mu e maw. Ahi na le. Tua hi leh, hih bang nasepna sungah pen, tua bang dana pahtawina khong piate, na lungsim sungah amau tungah Satan a koi bangin a om a leh? Tua ka cihte pen Kawl khua zong hi khin kei in maw. Ei Zo khua khawng mah, tua gam mi Zo khua khawng zong hi in maw. Tua sangsiate pen a khasum uh kham lo cing theih uh ciangin a, a Kawl a Zo ci lo in a, hun khat bang hun a kipan hiam khat, kum a kipan hiam khat a, tua bang kipia ngeingai tek e. Hi in a, khamtung a sia bang tawh ka kimuh uh ciangin a, meeting khawngah, myone khawngah, meeting kimuh uh ciang, no Zanggam a siate pen hampha ngiat uh ci. Ko khamtungah letsong ka ngah uh leh maipum khat, Cih khawng. Tua hi ciangin ah an kam lom nih cih khawng ngah bek hi ung ci. Hi zen e. Tua pen an kam pian hun ciang hi bek ve. Mai pian hun teh. A khun hun ah amah, a khun, a khun zui. Piang maw. Tua bek ngai ung ci-in ah. Kei bang tua ci kungah tua bek a ledan ciang uh ka om ciangah uh chop kha cin 15,000 ka khasum banah hong pia uh in maw. Tua banah tua train cot ciangah zong cih mah bangin ah letsong, nikten puansilh khawng pia zozo un hong pia cih dan maw. Tua bangin ah om ung. Tua bang ciangin ah sang sia khat a ni tawh letsong khawng na san teh, laihilh dan khawng sitana pulpit ah bangci dia, hilhnopna tha khawng a suak deuh hi a le koi bang dan na lungsim sung a om a le sia tama a ni tawh maw. Tua khat gen theih ding om dia. Tua banga letsong i ngah ciang bel mihing hi mawk, ci le sa tawh om hi mawk ciang maw. Kilungdam mahmah in ah, i lungdamna tungtawnin zong i sang naupangte pen limtakin ah kihilh nuam zaw deuh, deihsakna kinei zaw deuh cih dan khat in ah mihing i hi mah bangin ah tua dan lungsim bel kinei veve mawk ahi ve. Tua hi le pen, tua pen siapipa gen hi na. Aman zong tua ci le a nuai a tapehte zong tua bang vive mah lungsim pen mihing i hih man a om thei lo ding ahi ve mate. Tua ahih leh hih sia nasepna tawh kisai in ah, bangci ding a nang i mite ci ni, khua le tuite koici bang dan in ah siate panpih ding ahi zongin tha pia ding cih lamsang ahi zong nang lungsim sung ah bangci dan a om a leh gen theih ding om dia. Gen theih ding om man ciang. Ei, a diakdiak in ah ei Pasian thu umte pen Pasian hong bawl Pasian mah, i bulpi a Kawlte leuleu, Kawlgam sunga om mah Kawlte leuleu, a nu a pa pen leitung Pasian a ngaihsun ngiat uh in ah. Bangci ding a zahtak ngiat uh ahi maw. Hi na, a nute i, a neu tua kipan a nu nawite pai cianga amau ngaihsutna, Kawlte ngaihsutna, leitungah i khantawn in ah sum thalawh in ah, pai thalawh in ah, i nute i pate pen letsong khawng a zong piak theih piak mawh i pia ta zong in ah, i nute nawi langkhat manzah zong kipia zo lo hi ci amau a um ngiat e ve. Piakkhiatna lamah maw. Pia mahmah ngei ciang i nute nawi phel langkhat man zong a kipia zo lo hi ci-in ah amau tua dan a sang uh e Kawlten maw. Tua hi ciangin ah ei Pasian thu umten zong nu le pate pen a kizahtak lo hi kei in ah, ahi zongin ah kizahtak lo. Ahi a, amau Pasian thu um lo, a nungta Pasian thu um lo ahi hangin ah nu le pa zahtak dan khawng le tua a zuih dan uh, a up dante uh ka ngaihsut ciang te huai sa ing. Tua ahih leh tun i Zomite sung bangah siate pahtawi dan tun nang nong gen pen Kawlgam sung ci leng maw. Tua ahih leh hih America sungah ei omna bangah ei Zomite na leh hih i siate koi bangin i bawl cih dan tawmkhat nang i muh dan a om hia, tua tawmkhat gen theih ding om dia. Hih tak America gam kong tun leuleu ciangin ah ei Zomite in siate pen zong zahtak mah un cia. Ahi hangin amau thu ni mi mah pen siate pen tua zahpi a kihta luan ding dan khat a ngaihsun khol lo in ah, lawm le gual kithuahpih dan khawng a ngaihsun in maw. A ut bangbang in ah gen ngam, a ut bangbang in ah ciamnuih ngam, a ut bangbang in ah thu gen ngam cih dan in ah hi in ah. Tua lamsang ah pen amau bangci ding a ngeina khat zong hi in cin maw taw. Siate zahtak dan tawh kipawl in bel Kawlgam a siate khawng zahtak dan tawh bel kikhai veve maw. Tua ahih leh letsong piak dan ahih leh. Letsong piak dan ah pen hih lamah siate khawng tua dan a letsong pia zuazua kei bang thei khol kei, za ngei khol lo hi veng aw. Ka khial le zong maisak un la maw. Tua ahih leh pen a om lo pian ahi maw. Om bel om mah in cin maw. An ne khawng sam ci bang maw. Pawlkhat khat a ne a zong a pia om mah in cia. Kei muhna pan amau gamdan ci dia, a ngeina dan khat a, siamen a thei lo, kei bang thei ngei khol lo ka ve maw. Tuate tawh kisai bang bel, hih teng bangah kei bang kei theih ciang naupangte ei zong nih nei hi cia maw. A tam a tawm a tam bel thu khat maw. Siate pen amau hilhsian dena Kawlgam ban dan mah a lungdam kohna pen om tawntung e. En i zat le i zat loh pen thu khat maw. Gentehna in a siate birthday ni cih khawng maw i theih le. Ahih kei leh tua Thanksgiving holiday cih khawng, Christmas ciang cih khawng maw. Siate pen naupangte tawh, card khat tawh, mate, sumtang sang banga amau tua gift card cih khawng maw. Thupi sak zaw maw. Sumtang a piak pen amau sang khawngte kumpite cia lai cia tua pen khatvei mun khatkhat ah a hoih lohna khat om maw. Tua in a gift card a innkuan a nek theih ding, gentehna Walmart card maw, ahih kei leh ansai card khawng cih bang mate. Tua bang dan min thunsak e. Tua ciang a siate na a list bawl in a, sianu i favorite moh neng, ahih kei a deih puante cih khawng a list khawng sang naupang teng puasak thei e. Tua ciang a ei lam dan hi lo in hih lam pen picing lua i ciang a, ei lam dan hi le pen en hoih i sak khat kilei ngen a kipuak e. A yang hih lam a pen sianu deihte cih khat a list om e. Maw, tua pen i leisak zawh le i leisak nop penpen leisak tua sungah. Ei ut khat mawk lei hi lo e maw. Cih dan tua dan a pai in a naupangte tawh guan ahih kei pai vilvel in a siate va puak cih khawng maw. Tua pen kei bang zong ka et ciangin tua na cih mah banga tampi in kihih tangtang sa khol keng. Ahi hang hih lamah mikangten tua pen nak zat mahmah leuleu. Gift card neng tawh maw, a sianu an nek khat ding bek. Thanksgiving ciang a pasal tawh a nupa un mate. 10, 20, card khat ahi zong maw. Tua an sai a limtakin na neu in cih khat. Tua pen siate lungdam mahmah e. En pen ka 40, 50 a kilawm la pia zo la tua 10, 20 kiaukuau cin a piak loh lamsang ding a ngaihsun e. Tua hi lo. Sang naupangte 20, 30 in 20 tek khawng pia hi la tampi hi ta e thu a maw. Cih dan tua dan khat om e maw. Tua in kei bang zong pen hih ei hih lam khawngah siate pahtawi dan. Sang siate bek hi lo ve, ko pastorte mahmah zong e, tua zong gensak mawk ni ve. Pastorte zong kisam e maw. Pastorte pen, tua sia tua vai om ciang huh pak o cih ciang hi lo zaw ding in a. Lungdam e ci siate birthday ni khawng le song hong kival kinuam mahmah veve. Maw taw. Ken zong tua thupi sa e. A pawlpi a tua pen sang laihilh sia cih ni in a pawlpi siate. Pawlkhat kei bang zong ka tuah khak kom e, pawlpi a, pawlkhatte zumang pai sia, inn hong pai zo, kei ciang zumang pai ning ei, thu ngetsak awi kei leh, cih bang letsong khawng cih bang. Tua pen thupi e maw. Ina, siaten tua a deih kei ahi sam loh hang. Na cin a. Tua tawh kisai in a sitana, mate. Thupha bawlna, kong kihong zaw hi kei ba cih kai ve. Tua dan tawh pawh kisai e leh, pastor lam khawngte zong pawlpi ci mai ne thu umte khawng bang ci dan nang na gen pawh mah leh. Kei muhna pen, ko kia, ko innkuan sung bangah ka tute sang kah thei nih om in maw. A nu le a pa, ka tate nupa in maw. Tua na cih bangin ah gift card khawng, siamahte a ding maw. Tua amau tan bai siamahte maw. Amau sang a laihilh siate. Pia, pia den, pia sak den mai e. Kum khat nih vei hiam, thum vei hiam khat maw. Pia den mah uh ei tua bel maw. Mi dangdangte bel thei khang. Tua ciangin ah Pasian nasemte zong pawlpi dangdang bel theihpih khol keng in ah, ko pawlpi, Full Gospel pawlpi bangah ka siate uh pen, ko ka piak zawh khol lo hang pawlpi mi a tamzaw in ah kipia e maw, mehteh mehgah a hun hun in ah, tua khit ciang lungdam bawl ciang ahi zong, Thanksgiving ciang ahi zong maw, tua bangin ah kipia pawlpi bup in zong Thanksgiving a diakdiak in ah, Thanksgiving khawng ciangin ah, ni ciangin ah, letsong kipat phadiak maw, a sum ahi zong, a van ahi zong maw. Upate in zong vaihawm in ah, pawlpi mite in zong tua bangin ah kizui in maw, letsong kipia ngeingai tek mah hi ei. Thupi ei. Tua hi leh tua pen siate le pastorte ciang suak ve maw. Ina i Kawlgam lam en kik leng, ei mite sung bangah na gen ciangah letsong kipia lo ahih teh, kei bang pen letsong in Lai Siangtho in bang gen hiam ciang, letsong in ah na bang ci ei ta, na mailam hong ciam khat gen a ve, Paunak Lai Siangtho in maw. Letsong na piakna in ah na ma hong honsak hi ci e mate. Tua hi ciangah ei lama ten zong hih bang i piak theih ding bangci dan in ah hanciam in kipia thei ding ei a le. Ei khamtung khawng ei mite sung bangah. A Kawlte zong a hau pen zong hi tuan khol lo mi ve maw. Pen i ngeina Pu Zu Kholh cih khawng om in maw. Pu Zu Kholh, Pu Sa Gawh cih khawng maw. Tua kithupi sak in ah, pute pen zu kholh ding, sa gawh ding. Tua hi leh pen pute in thupha hong pia ding in ah, thupha kingah ding hi cih pen zong kilamen mahmah hi zong. I pu i pa khang in ah zong a zat uh in ah thupha kingah takpi mah. Ahi hang tua siate, ei sang u zaw, i ni i gang cihte khawng maw. I panote cih khawng pen tua bang kipia tangtang khol lo hi ci in ah, kei bang ka zak ngei om khol lo hi vaw. Pute pite bel zu kikholh maw, Pu Zu Kholh. Pu Zu Kholh maw. Tua dan in ah om sa. Tua leh Sia Sang Bawi leh nang, Sia Sang Bawi mahmah ei a khangno pen ci leng, inn lam khawng ei leh Tahan khawng ci pha deuh ni maw. Tua dan khawng na zak om hiam, ahih kei leh na muh om hiam, koi bang ei leh nang muh dan khat na gen thei om diam? Ei mi bel dia siapa cih mah a, nu le pate nangawn Kawlte za a zakta, i zakta lo cih sang zakta dan kisiam lo mate. Kawlte bang hi leh amau deihtak a mi mai a bang zata a zai uh zong in ah, a nu le pa mai uh ah ahi khiankhian hi in ah, tua mah bang a siate mai zong a tua ci hi in ah, siate zahtak dan, Lai Siangtho sungah zong kamsang ngaiten kamsang thupha ngah ding, siampi ngaiten siampi thupha ci in ah, siate zahtak dan pen keimah a kipan ka muhna ciangciang a ei Tahan khawng ah tua i siapa hong gen a, minam dangte tawh bel kibang ban nai kei hang maw. Ahi a kanta kei bang bel ka neu lai khat vei siate pahtawi ni biakinn ah om in ah, tua pen sum ka kholkhol tawh ballpen khat zo in ah ka pastor pa pia e maw. Tua bel thei ngih nge kai ve. A tua zawh bel hi zo nawn lo. Cinopna siate pahtawi lam le tua le song tawh kikadawh cih lam bel ei mi bel thanem hang e. I ngeina la hi in ah, kei bang mopawi khawng a nopna khawng ah zelzel ing in maw. Tua hi in ah, a kuan lamte in ah, inntek lam nu le pate pen angkhen numan cih khawng kilui in ah, puanzapi a hoih pipi khawng kilui maw. Ahi hang i ngeina pa a ding cih peuhmah om lo maw kai ve. Nu a ding bek hi. Nu a ding bek hi in ah, kei tatna a beisa mopawi ka tatna, thal loh ka sepna bel a pa ding zong letsong piasak tangtang ing. Piasak lian. Tuate bel a hampha hi ve. A hampha. Tua dan in ah, pa ding pen na seh kha lo maw kai ve, Zo ngeina maw. Hi mai ve, numan cih bek om den a maw. Numan bek ci mai ve mate. Pa man om lo. Ci dan in i Zo ngeina mahmah zong tua dan pen om lo hi tua ka sa kai ve. Tua hi leh tua Zo ngeina bang na gente, tua hi leh i Zo ngeina pen tawm khat puah phathuai lo ding maw leh, bang na ngaihsutna. Tua hi mawk leh. Nang bang tun pa pia mawk na hih teh mate. Pa man maw. A pia, a puah pha pian ta na hi ve mate. Idea. Kei tanna bel tua dang in ah piasak tektek ing maw. A pa ding zong, pen ni puanten khat ahi zong, suit khat ahi zong ci bang maw. Puannak hoih khat ahi zong, a diakdiak hi America bang a puanten kizang khol lo in maw. Puannak cih khawng, suit a cih khawng maw. Suit bang hi leh a mopawi ciang silh thei pah ding ven mate. Silh thei pah. Cih khawng. Tua bel gel siam ci nang mate. Tua pen thupi sa ing ei maw. Bang cih leh a kisam a kilawmte zong behlap toh thei hi na khempeuh mate a hun zui a. Tua hi leh nuam a ngei, i mite sungah tua hi leh den a, i mite in kinei kei tua lam den a Sia Sang Bawi kithanem hi ci hi ven maw. Tua hi leh thanem lo a i thahat theih den bang pen koici dan a ngaihsun in koici dan tha pia leng hoih ding e leh. Siapa nang tawm nong gen thei om diam? I Zo mipite kiang a maw. Tua hi mah, tua hi leh i Zo mipi sungah tha kong piang dapin bel Lai Siangtho sungah Mate lian 5 neu 54 sungah gen mah bangin maw. Kawlgam a i om lai-in ah a tamzaw a Kawl mite pen a nungta Pasian bia lo nakpi in ah nu le pa siate, siate cih ciangin ah amau pen muhna pan a siamna ngah sia. Kawlte pau le tensia, miensia, ciasia, namtum nei uh e. Sia tungpa cin maw. Tuate peuhmah pen mangngilh lo uh ei ve. Ei Zomite in zong mangngilh sam. Ei Zomite in zong mangngilh sam ken cin amau. Ken cin. Mangngilh lo in ah ka dawh tangtang uh ei ve maw. Tuna Kei bang sangsia sep lai in Kawl khua khawng a ka om lai, Cikung Phadiak a ka om lai in ah, niangtui sai khawng bang khawng om. Kawlpi pai leng zong, an sai khawng, niangtui sai khawng om. Amau bang ci hiam cih leh, ei a siate an sai niangtui sai a na tu masa hi ve. Amau hong lut nunung e. Hong lut nunung hang a bang ci hiam cih leh, Sia ci, ပိုက်ဆံရှင်းပြီမနော် မရှင်းနဲ့တော့ ci lian e ve. Ci lianlian. Tua pen a siate, ka siapihte bek hi lo in, a nu a pa, a khuapih mite mahmah. ဆရာကြီး ပိုက်ဆံရှင်းလိုက်ပြီနော် ဆရာကြီး မပေးနဲ့တော့ ci lian maw. Tua pen hih ziauziau le lo mah te thupi sa mahmah kai ve. Tua ciang Kawlte leuleu pen amau zatawn khat cih bang maw, niangtui hai khat na tai leh a inn uah ni khat ni ciangin ah a hun ngah, a hun a hoih ni khat ciang sam ngiat, an hong vang ngiat uh hi. Tua leiba thuk ci dia bang a le, ကျေးဇူးဆပ် maw. Tua dan khat in a mu hi. Thupi sa mahmah hi. Ei mite tua dan ki-om lo maw le? Tua dan ei mi ah ngei khol lo hi. Om sam le kilawm ven. Om bel om sam in cina tam kei. Tua hi le nuam a ngei leh, i mite siate pahtawina i kian zahtak piakna mate. A diakdiakin ah neihsa tawh maw, piakna i ciangin ah tua pen mailam ciangin i zat theih nading i mite sungah bangci dia a kilawm zaw, a hat zaw, a khauhpai zaw ah diakdiakin khamtung bangah i mite sungah i zat zawk theih ding kam khat kam nih nong gen thei om lai dia? I mite sungah pen i zat theih dingin a maw, tua i cih mah bangin ah nu le pate zong zahtak biak mahmah leng mataw, i minam dang sanggam Kawlte khawng i zahtak dan tawh ka ciangin ah zahtak piakhuai sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh amau minam dangte in ah a nute a pate pen an a nek sangin zong an a nek masak zawk uh leh a nute a pate pakan khat a an thuk ngiat, a meh zong a nute a pate khen ngiat in maw, tua ciang ne pan uh ahi ve. Cih dan khawng in maw. Amau i ngeina ci ding hiam, tua pen etteh tak sa mahmah ing maw. Tua zahpi in ah hih zo kei phial zongin maw, i nute i pate nek ma in ah i nek le zong a limci tata ci bang, meh bang ai leh, voksa bang ai leh, aksa bang ai leh maw, a sin a lung ci bang, sit in ah khen leng ci bang maw, tua dan hoih sa ing. Ei mite a tamzaw, ei nute pate nek man na mengmeng nei cih dan khawng peuh om tei vak. Lungdam ei le tua hi le siapipa, tua hi le nuam a ngei nu le pa u le nau kuamah khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tuni a i zakte tungtawn in ah kei bang in ah i mite in i siate, i nu i pate zahtak kha mah ni, ahi zong i zahtak dan koi dan hiam cihte khatvei en kik in ah, den a Kawlte lakah nasepnate khawng amau zong biakna nei mah, ei zong biakna nei mah, a tawpna ei a nangawn zong thupi zaw hi a ci nuam i hih leh a sepnate en kik leng siate tungah a zahtak piak dan tawh kilang ahih manin ah, eite in zong i sang siate zong, i pawlpi kem siate i zong in ah, tawpna mian sia, cia sia, bang ai ta, ten sia mate, tua thum teng peuhmah i neih leh simmawh bawl zaw loin zahtak piakna tawh, an nek khat ahi zongin, letsong piakna tawh ahi zongin ah, pia ciat a hanciam leng i Pasian mahmah in zong thupha hong pia ding a, siate i lunggulhna thuphate ei le i tate i tute dong nangawn ah zong Topan thupha hong piaksak ding hi cih lamen mahmah ing. Tua ahih manin nu le pa u le naute i omna ciat ah thu umte i hih leh i siatamate, biakna sung ahih leh siatamate, pawlpi kem siate ahi zongin, a department a siate ahi zongin, ahih kei sang ahih leh i sang a siate letsong pia leng i tate in zong thupha na ngah zaw lai ding ahih ciangin ah, tua bang danin ah siate pahtawina a nei siam dingin ah i Zomite Topan thupha hong pia inla, a khangto le pilna tawh kidim dingin i tu i tate Topan thupha hong piaksakna hi ta hen. Lungdam ei. Amen. Lungdam hang ei, guai tuni-in ah sangsia kum tampi a sem i siapipan ama tuahkhak thute le Zomite hong deihsak thu tampi zakhai manin ah lungdam hang ei. Tua ahih manin ah tu laitakin ah kumpite hong piakna tawh hi zongin ah khuata tuamtuam ah sangsia tampi kingah ahih manin ah tua i siate tungah lettui a sem pah dingin ah kilamen a ngei mate. In ah aktui aktak bek ahi zongin ah, phone sum bek ahi zongin ah, na khua uh a tavuan hong ciah sangsiate hoihtakin ah thupha bawl ding hi hang ci-in ah, ya, tuni metna ahi zongin mate kilamthakna la dingin ah kihanthawn nuam ang hi. Hi in ah tuni in ah Good Morning Zomi nong et manin ah ka lung uh dam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih lai pan a kigen thute na deih leh Facebook ah Good Morning Zomi cih page ah like and share hong hihsak inla, follow hong hihsak inla, YouTube ah zong subscribe hong hihsak lecin a hun zui-in kal simin thuthakte nang kiangah hong tung ding hi. Tua ahih manin ah mai kal ah, Kawlgam hun Sani ni zingsang nai 8, America lam ta ding ni nga nitak nai 8 le lang Central Time in ah kimu kik in ah thuthakte tawh kipuahpha in ah hamphatna a ngah ngiat dingin ah kizawn pha kik nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa'n thupha hong pia inla, ni nuam hong zangsak ngiat ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei.